Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Magonzeka kulipa 16 September pano. Atale president wa jimbo lino. Komaso MP watu. Ena Bomarora. Kijana bari. Komaso makansala. DPP. Mongana na regional governor. Kuzua magonda Azadi. Komaso kufuna maone mwino. Atokuna jeni ansa. Kete baro mawa. Kiambe pano. Kibanjeze. Kibakunze ni mfundo. Koboti manifesto. Kobaji nule munirole. Ako pele gamoni. Vai jeni ansa. Arani mediatu. Amena kalibasi presidenti. Wa 17 September pano. Vai jeni ansa. It's
Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.